Saluton, cae bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Johan, cae en ci tiu canalo mi parolas Esperanton, la internazian pontlingvon. Cara damo, biblioteco en lernejo. Ĉu vi ne pli bone lernu dum libera tempo anstatau exerci stultajn kartotrucojn, Johano? La severa studentino rigardis sian samklasanon flanke. Estus nur ili du en la biblioteco, do ŝi kuraĝis pretapaŝi la regulon ne paroli en biblioteko. La junulo, alta kaj svelta kiel sia kunlernantino, eĉ manlarĝe pli alta kaj pli larĝa, ĵetis rigardon al ŝi. Ne moke, kiel kutime, sed preskaŭ kore, quasau li estus kortuŝata, che la saĝa knabino zorgis pri li. Sed mi faras ĝin, Sofia, mi pakerigas fremdajn frazojn mense. La ekserciĝoj per ludkartoj helpas min pensi, same kiel vi knabinoj ŝatas triki dum literaturaj lecionoj. Vi pakerigas fremdajn frazojn, ĉu? Do diru al mi, kion ni ĵus lernis en la latina leciono. La latina ĉe sinjorino Romina, tiu estas trefa damo. Momento pasas, kiam Johano trovis la ĝustan ludkarton. Rigardante la facon de la trefa damo, li recitis la essencon de la pasinta leciono. Kai kiu pri historio, Sofia plu demandis? Historio ĉe Sinjoro Dan, la pika reĝo, bone. Kai denove Johano povis repeti tutajn frazojn el la buŝo de ilia instruisto, rigardante la facon de la ludkarto. Kai kion ni lernis en socia studoj, daŭrigis Sofia. Sed Sofia, ni ambaŭ neniam lernas ion ajn en socia studoj ĉe Sinjoro del Monte, kaŝnomata Fanto Karo. Mi mem aŭdis vin diri al Sandra, che estos peno ĉeesti tiujn lecionojn. En la lasta ni discutis artikolon en gazeto, kaj nia instruisto eĉ ne montris iun ajn signifon inter la frazoj. Vi pravas, mi legas la kolumnon ĉiun sabaton, kaj la lastan kontribuon mi vigle diskutas kun mia patro, kiu ankaŭ tre ŝatas la vortludojn de la aŭtoro plumnomata Nisostrigo. Ĉu ankaŭ vi legas tiun kolumnon unue, kiam la gazeto estas distribuita? Mi tute ne legas la kolumnon, mi skribas ĝin. Kai mi tre ĝojas, ke via paĉjo ŝatas ĝin, do verŝajne li ne forsendos min, se mi vizitos vin regule ekde nun. Mi ne komprenas. Nu, Sofia, vi kutime havas rapidan menson, ĉar la glacio inter ni estas nun rompita, mi pensas, ke ni povos fari aferojn ĝuste kune, ĉu? Aŭ ĉu vi ne ŝatas havi koramikon? Ni parolas la unuan fojon kune, kaj ĉu vi jam volas, ke mi inkludu vin en mian noktopeton? Mi esperas, ke mi ĉeestos vian noktopeton baldaŭ, kara.
Johano mixas sian ludkataron cae tenas gin kiel ventumilo, con cascitai facoi. Prenu carton, Sophia. Sophia, ancora sen vorte, prenes carton. Gi estas la cara damo. Cae ne nur iun ein damo, estas sia propra visaggio, lerte pentrita en secesia stilo. Bona truco, kiel vi fares? Sophia demandas, preta metante iun alian penson, specife amrilatan. Prenu alian ludkarton. Estas de nove cara damo con mia visaggio, sed malsama pentrajo, kion gi devas signifi? Anstatau respondi, Johano nun montris la completan ludkataron, con facoi videblai. Ciui ludkartoi estes carai damoi, sed ciui el ili malsamai con bellai pentrajoi de Sophia. Dume la vera Sophia nun rugiges kiel tro matura tomato. Ciu tiu estas amdeclaro? Si flustris. Yes, mi volas. Cion vi volas? Demandas Johano, nun starante cae bracumante sian conlernantinon, cio ne pli longe batales contrau lia proximezzo. Cae nun Sophia respondes sen vorte, tamen usante siain lipoin, cae sian langon, provante malgrandigi la distanzon inter ili, quancam iam ne estes distanzo inter ili, ec ne millimetro. Nun vi estas mia cara fanto, cae cara regio, ambau samtempe, diras Sophia iom pli malfrue, en quis-pauso. Cae vi estas ancau mia jocero, Sophia mia, aldonis Johano, anta ol de nove cae de nove kissis sian novan amatinon. Char gis nun ne estas menciite en la raconto, la du geamantoi rapide manges sandwichon farita el secala pano, cun butero, tranchajo de fromaggio, tranchajoi de tomato, cae iom da pipro cae salo. Gin Johano alportis cae dividis con sia nova cora cara damo. Poste ili pasces man en mane al malsama claschambro giusta tempe, laula horaro por la sequa leziono cune. Cae char ili nun sidis cune ce la sama scribotablo, cae nur haves oculoin unu por la alia, ciui iliae samclassanoi tui exiis pri la nova paro. Quancam la du plei bonae amicinoi de Sophia pretendis, che ili sciis de longe pri la burgionanta amrilato de la du modellae gestudentoi. Dankon, jen cio por hodiau, cae ne forgesu, abonu mian canalon, por che vi ne maltrafu mian venontain filmetoin. Gis!